Arimi ba kawa nteere cia Maara bara bari rungu rwa kiwanda kia New KPCU ni baugite bakaumaruka kiwandene kiu kwethirwa uria wari mukariri giti wakio Hassan Kithinji aticokwa ta mukariri giti wakio. Arimi baba bariuga Kithinji ebererue giti kiu kinya mbere ya kurikia kagita kawe, na nandi bakwira Rais Ruto kubucokia ta uria Martin Mugambi agutwira. Kurutarutwa gitini kwa Hassan Kithinji ta mukariri giti wa KPCU injeru kurareta mpagaga na nkinya kurega kuganirwa. Athuuru mono ni kurutarwa muntu wetu atiringite mwaka umwe, ati akondorewa. Nika kwari na njama iriku? Arimi ba kawa ndeni ya gicigo mbunge kia Maara muthenya wa umunthi baraukite gutumana ntumwa kiri mutongoria wa mugongo na thirikari. Kamugiritie kuria ki, kana ni mwiyo mwatuyaga? Na tulikuwa tunajua hata ukulima wetu utainuka. Wakati tulikuwa tumelipwa hiyo kahawa, malipo yalikuwa yameenda juu at least. Bakiaraniria na andiki ba nteto nteere cia kiwanda gia kawa Kieriani, mbari cia Mitheru bariuga abo bataro barigara ta kagita gaka. Tugite na ugua bunene, ukiri bunene, twaria kawa gaka riri gagaita njira iriku? Na Hassan aratwonetie na kawa gagaitira. Ka tukwenda gucokerio gateos, baba baraturaga guthukangia kawa getu. Kiu niki kiuria giki tukuria turi arimi ba Iriani, na turi ba Maara, na turi ba Tharaka Nithi County. Akuthurwa neejire Gitui agitwaragiria, agitwonagia mibango iria athiite kubanga na atwi arimi nikenda tumbe gukura na njira iria mbega. Na riu nyuma ya jumia ta jiiri ndiru, ka turacokire kwigua ati naratunyirwe giti kiu na kianenkanirwa Western. Na twegua nkoro uthuku mono, twarigwa ni mbi iu ikwenderea au. Na mithuro na nkinya minuguno, arimi baba ba kaua bariuga bo nwa bathame kiri kithii gia KPCU injeru gugatuika ibu kurengerie. Na gutumbika ati tutunywe muntu wetu, turega kunenkerwa muntu ungi o guku Tharaka Nithi. Tubati kunenkerwa muntu ungi o guku Tharaka Nithi, kenda tugatunywa Kithinji. Na Kithinji aire muntu ungi, aandikwe antu aerwe inga akubutwa ugumana, na tutii makosa ma Kithinji. Titurathuru mono, KPCU, ukenda wega muntu uu nacoke haraka. Na mwarega kumucokia, twiu ni tukuthama, twendie kawa buria turendagia. Ntumwa cia arimi baba kiri mutongoria wa mugongo, Ndagitari William Ruto, iratumanwa gukurukira atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Meru uri mugongo wa Meru, bakiuragua kuthi kuthetera Kithinji na gukaya gutuika atiumba gucokua kanyani gaku kaumbe kunenkerwa mwana wa Mumiru. Ni twathurire antu betu, ni twathurire MP etu ari wa Maara, Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki ni kuri Hassan akirutwa mbundini ya New KPCU. Na nigwe metho metu, ni mbi kugiria wira Ruto, tawe president wetu, uria twathurire, atigane na Hassan, atongerie New KPCU, nikenda twite na mbere kuthondeka kaua buria aratwonetie. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.